lyhyksi syötuka. Ratosav levistuu siis natukene kõrgemalle ja nyt on Vassiljev palliga. Ja keskelt yhä puutteka. Saak ja vielä tulee 16. minuutil Kaivar Saak. Milline suurepärane sooritus ja võibolla isegi veel suurepärasem sooritus väravaibu. Ristnurgas praktiliselt sai seal käe vahele. Aga esimene nurga löök Eestile. Ütleks, et mängu parim võimalus. Ja tõesti näitab klassi Udinese väravaht Samir Handanovic, kelle kohta on Gianluigi Buffon öelnud, et Itaalia liiga üks parimaid väravahte. Loodame, et tema ei saa takistuseks Eesti koondise väravatele täna. Eesti koondise esimene nurga löök välja poole vindiga ja madalalt ette viie kasti Vassiljev annab. Aga kohe, et isegi eksimuse puhul olid kohe seal parandamas viga ja selles mõttes nagu hea koostöö. Poola ja viimane minut käib. Novakovic aktiivselt palli peale üritab pareiku üle pareiku tõsta ja väga kaval tõste. Oli pareiku väravajoonelt väljas. Ja Novakovic väga hea kiirusega selle palli peale läks. No need tõesti need üksiku momentid kohe selline pikk sööt sinna kahe meie kaitse vahele ja ei saa öelda, et meie kaitsed nüüd väga positsioonist väljas oleks olnud, aga tõesti ühe puutega kohe sinna värava peale ja pareiku, no jah, ütleme nii, et enam vähem kontrollis olukorda, kuna pall sisse ei läinud. Pareiko paneb veel palli mängu. Üks minut on lisatud esimesele poolajale. Ja see minut ka on alanud. Mänguga lõime 12 väravat ja mullu 13 mänguga 11. Siis täna on tegelikult alles 10. mäng ja oleme sama arvu peal! Wow! Pirsa! Väga ohtlik löök siin tõesti, et siin 49. minuti alguses. Selle nurga ei oska nagu öelda, et kui palju ta nüüd mööda läks, aga Audi sisse viskest väga näha. Hästi kohe 16 kasti, ühe puutega ette. Ja nii nagu esimesel poolealgi sloveenlased tõesti seda ühe puute söötu niimoodi seinamängu ja teisele palli ette jätmist oska on nagu valdavad. Keskele, nüüd on Jokicil ruumi. Kiirelt läheb Vassiljev appi, veel on ruumi. Vasakuga tahab Jokic peale õige minna. Nüüd on hea võimalus Dedicil ja oma värav! Oma värav! Sidorenkov on viimane, kes palli puutub. Ja tõesti väga õnnetu moment, et nüüd seal kedagi nagu taga ei olnud, et kuhu see pall nüüd läinud oleks muidugi, kui ta oleks läbi läinud. Oli Jokicil väga hea võimalus, läks oma tugevama jalaga vasakuga natuke ebamugavast olukorrast löögile. Siin näete, petab ära veel Vassiljevi, mõlemad ääred olid eemal vasakuga ja see pall läheb Dedici jalgadesse. Pettega saab jäägerist lahti ja see löök ei jõua sinna. See pall oleks mööda läinud. Et seal nagu Sidorenkov oli iseenesest nagu positsioonis ilusti ja oleks sa selle lihtsalt selle palli ära kattud, ei oleks mitte midagi ohtlikku juhtunud, sest ei oleks seal tõenäoliselt ründaja saanud vahele seda jalga ja nüüd nii ebaõnnestunud värav. Ehk siis taas peab ütlema, et taevasse ei maksa tõusta, oli selles olukorras ka ebaõnne. Näeme võibolla selle väärät purje ja annab tagasi ühe puutega jääger. Ja nüüd on võimalik liikuda kaitsjate päät, Ratosav Levits annab keskele, ei saa palli ligi sen joppe! Oli hea võimalus nüüd. Aga siiski nõks üle värava. Vasakuga pöörde pealt. No päris hästi petis siin enda alla mehe ära ja tõmbas keskel endale vasakule löögile. Koren libastub natukene ja võimalus oli. Ja ikka täitsa sinna ristnurga suunas, et väikene madalamat ja samal ajal teisel poolel ikka peab ikka neintima, et siin oli noh, ikka klassivahe on ikka palju öeldud, aga ütleme ikkagi Senjov kiirusega ja läheb veel ära pealt võimalus Andri ära vette, tuleb sendelus natukene pikalt üle Kruglovi ja Kruglov hoiab palli mängus ja veel on võimalik, kas tuleb sendelus, nurgalöök tuleb. Kolm lisaminutit on täis, üks on veel jäänud, Vassiljev läheb ruttu palli juurde, veel on Eesti koondisel võimalus. No nüüd tuleks rahulikult oma positsioonid paika panna ja teha üks korralik nurgalöök, mis siis päästaks selle tänase õhtu. Ja pall tuleb, Vassiljev annab pikalt purje pea peale, Palatu oli tegelikult seal taga ja ei saa Palatu päris pallini. Jääger peale võimalus! Handanovic hiilgab ja toob alt ära. Milline peale löök Jääger? Ja veel üks võimalus Eestil, aga mida näitab kohtunik? Siiski nurgalöök. See on mängu kuuessa.
Pool minutit veel aega. Nüüd Vassiljev annab uuesti nurga löögi. Saab söösta viie kasti. Veel taha palatud. Otsitakse värava ees on. Handanovic lükkab. Uuesti nurga löök. Nüüd lõpuks on see surve tulnud Sloveenia väravale. Veel on aega. Nüüd tuleb teiselt poolt. Palatu läheb, liigub uuesti omakorda teisele poole. Vassiljev taas annab. Veel 10 sekundit. Usun, et siit on veel võimalus. Ja Vassiljev annab välja pole vindiga. Vedi Vandalaks jääb värava ees on pall. Ja ei saa korraliku pealelööki Kloovan. Mäng mängult tegelikult on seda kvaliteeti tulnud. Fääride vastu ei olnud ilus mäng. Me võitsime siiski ära. Itaalia vastu hea mäng. Kaotasime. Supermäng Belgradis ja nüüd tegelikult olid võimalust olemas, nii et selles väga tugevas alagrupis ütleme nii, et meie nägu on tegelikult olemas olnud. Absoluutselt, et ei ole mõtet nagu püssi põõdasse.